Ayo, naito ka ning sipak. Agui ni niri naito ka man jabo. Uino angle bono borok no solja ya borok sana sikal juk mano se solja ko norok le bahayung jak semaya ang komen ke sali kita dolrok asuk no. Hello, hinke norok bahai tong bai. Kha khai norok joto kaham kurung na tong bai na hanai haino kaham kurung tong lai di tai. Buibe wal lai chulai rok tang lai di tai jin video rok nai kisa misa enjoy rok bukai lai ding ke chung dini nai lai nai. Haino hai agini haino Facebook, Instagram rok je trending ko choli tong ma ni ako rok no chung kisa misa salai nai hinke bisi kok kubang salai karoi. Tho ham di bidin bukak thang lai sino. Oi musuh besar orang tok nano rus klek kune kostia musuh besar makara besar. Nala hinai nedi ko rus klek menano kune kostia rus kleyu. Abor netam klek beran rus kelas ya kaya musuh besar noron limana papunya da. Oh, haise nungbui bai rus rok khaijago haida. Tam ni bagoi rus khaijago bole ang besai maya hai fano. Bui nono kutia sa sai kam kore hai no le rus khaiyana. Tong ma jana rungya hingke ba rus khaijak nai nota. Hai no nuya da borok rok kobi kokno sake. Hai no naslai jago borok rok no tangoi jani ang besai maya. Baksa borok khe hai bo tongo do Facebook, Instagram ni content creator rok tangoi hingke bon video rok je pro naya hingke bo hai tangoi norok ani video naya sarok chao do jodi bon video nayo hamya comment rok khaijak hangke afro ke sao teisa tangoi ani video naya ati comment khainai ja rok hino jodi bon video naya hingke bo tangoi naya hino to jodi bon video nayoi comment rok khaikangke bo tangoi ani video naya ati comment khainai ja rok bo hino sido semalai yang bahai jat borok rok banglai khaborok kubi sake bo jajakya saya tongke bo tangoi saya hinlayo hinke abono kare bo jungnai lai bo tangoi rus khaijak bui bai bo video ni bagoi bo rus khaijak abono bo chung kisa misa salai nai phaidi bini o video rong no nugoi bai bahai ke rus khairo khabole ang sema ya haibon angle bini video nung mani logi no language masi jaka tangoi hinke asuk kirima singja ang jiboni hinungya ko ate robot phanji asu kirima singjang ya na bini buma khang hai abono nugoi ang rus le khaina muchung ya haifono khaimari khe tangoi hinke bini thajing ni video rok no nugoi ilale ang jong tongmane do bono video snam ya nei haifono bini khuktu ati kokrok no khnai ang joli thangka hinke sinamoi rikata norok de bagoi uino angle bono borok no solja ya borok sanai sikal juk mano se solja ko norok le bahayung jak semaya ang komen ke sali kita dolrok asuk no hinke abono karoi te alka nobo kisa nailai nai Facebook ko je tabuk choli tongma rok nobo hinke faidi borok no saito toni ui te alka saito thanglai sinai faidi Ei onomika sinal joma sipak phanai nung nini sago kale ani bagai nung buni kesara kebengai nung oma hake sanani dorkar kare bujika sinal joma sipak war nini besai bono no oina salak oni buri bai tonggoi nai ei ko mono no dokari riwan bujika nini oma haidin koiding tongna bosa kani bisingo no nini result fain kabui ne ani besai anu kagi thanga ani sipak no akai kya ni phayen sinal joma lachiya bihiya rendi kunia kusia bunyoro involve haine bosi bisi message kaltenju kubui no Facebook roko khe ati mang no khnanan selet khang ati rok no tangwin ke sammane no daily no nuguta chala seklai fo buri seklai fo sibang phalai fo lei kotor jikon lai phong tam rok mang ati rok mang no hinke tamo onglai borok sabo tam buri chala seklai bola ang saimaya full details ang bosu saiman sugya angbo khanaga do tam sanai anumika debor ma hinke ba abir deru ma soni channel o kam khaina yada ba hinke tamung lai obole angbo saimaya bini anumika ni channel bo nukha do thaisa video hai fano saimaya khota tau fano tamung lai sabono seklai ojela koijon buri bai tonglai sido angbo kaham ki saimaya norok saimang khang ano kicha sawai rila next video rok phaise manu ta hinke asukno kaisa khanagari nung tabuk je amte khe viral khaijakbani oro samni sikang chaya bibarati khe sawo binchala hine binchala damo binchala na ke khanagari ko khe Prabini chela bo biprati dara permission uje ani chelani leiti thi phayo ang bo thuk thuye sab saya norok lan mar ge de ponong tong ni ba ekbar dara kano ko khai pro dara permission dara visa bibarati na
berarti ekdin salsa bo direct permission dijak bo jefo fast angko monus ang bai manjak pro je dingi tongo ni manjak pro Nono ke bopula sauna bihi kere sikla hanai na. sigla ka bisau an girlfriend ma so tamo bano time dia tem Sido aboni kokno tiyoi da nomi kano hamya saya rok hinka habala ang saima ya hai fano norok sioi tongki comment rok khailai dita sukno hamba ingket ini video am sukno malai nai ketal video no jajakui tongkhe like ready tei channel no ketal fainai rok hinke subscribe khaina tap obai di tangoi hinke koyek din pore video phai tongo hinke thangka dodol rok ang bai malai nai ketal video o.